Om Swastiastu, rahajeng semeng alit-alit ibu guru makasami, punapi gatra? Dumogi gatra alit-alit ring rahina mangkin setata kenak lan rahayu, ya. Nah, semoga kabar anak-anak hari ini tetap selalu dalam keadaan sehat, ya. Nah, untuk hari ini di pembelajaran bahasa Bali, anak-anak akan belajar tentang anggah-ungguhing kruna basa Bali. Nah, sané mangkin ngiring piarsayang becik-becik dumun, penlatarang indik anggah-ungguhing kruna basa Bali. Alit-alit makasami, nah, yéning maosang indik anggah-ungguhing kruna basa Bali, nah, sapuniki santukan kawéntenannyané linggih ring krama Bali punika patut madué wirasan kruna sané matios-tiosan atau, nah, sesuai dengan kedudukan masyarakat Bali, ya. Nah, kruna atau kata dalam bahasa Bali itu dia memiliki bahasa atau kata yang berbeda-beda. Nah, nganutin ring wirasan kruna basa Bali punika wénten pitung soroh. Nggih, nah, sané kapertama nika wénten kruna andap, kruna mider, kruna alus mider, kruna alus madya, kruna alus singgih, kruna alus sor, miwah kruna kasar. Nah, punika yéning manut wirasan kruna basa Bali. Ya. Inggih alit-alit makasami, dadosnyané saking pitung soroh wirasan kruna basa Bali punika, alit-alit jaga sané mangkin mlajahin indik kruna alus singgih miwah kruna andap kémanten. Nggih, mangda alit-alit prasida ngabinayang kruna alus singgih lan kruna andap. Nah, jadi anak-anak, di dalam tujuh macam kruna dalam bahasa Bali tersebut, anak-anak hanya belajar dua kata atau kalih kruna ring basa Bali. Nggih, jadi yang pertama itu adalah kruna alus singgih lan kruna andap. Nggih, sané mangkin alit-alit pirengin penlataran indik kruna alus singgih miwah kruna andap. Nah, sekarang anak-anak dengarkan dengan baik penjelasan dari kruna alus singgih dan kruna andap. Inggih, kruna alus singgih inggih punika kruna-kruna basa Bali sané kaanggén ngalusang rikala mawicara utawi mabebaosan sareng anak sané wangsanyané tegehan utawi kaanggén sareng anak sané patut kasinggihang. Nah, jadi artinya kruna alus singgih ini merupakan kata-kata di dalam bahasa Bali yang digunakan untuk menghaluskan sebuah pembicaraan atau percakapan ketika anak-anak berbicara dengan orang yang memiliki wangsa yang lebih tinggi daripada anak-anak atau daripada kita, ya, atau kruna alus singgih ini bisa juga digunakan untuk menghaluskan sebuah pembicaraan kepada orang yang patut kita hormati. Ya, itu menggunakan kruna alus singgih. Ya. Nah, kemudian kedua itu ada kruna andap. Inggih punika kruna basa Bali sané madué rasa lumrah utawi biasa sané kaanggén mabebaosan majeng anak sané sampun kenal. Nah, jadi kruna andap ini merupakan kata dalam bahasa Bali yang digunakan untuk berbicara dengan orang-orang yang sudah kita kenal. Jadi, kita menggunakan bahasa yang biasa. Nah, kruna andap dalam bahasa Bali atau bahasa biasa atau kata biasa itu contohnya kemu, mai, ajak nyén. Nah, itu merupakan bahasa-bahasa biasa atau basa kepara atau basa Bali. Ya. Inggih alit-alit makasami, sané mangkin alit-alit pirengang utawi resepang contoh-contoh kruna-kruna basa Bali. Ya, yang di sini Ibu Guru sudah mencantumkan atau menyiapkan sebuah tabel yang itu isinya adalah contoh dari kruna alus singgih beserta kruna andapnya atau bahasa biasanya serta arti atau bahasa Indonesianya. Yang pertama itu ada raka. Ya, kruna andapnya adalah beli. Bahasa Indonesianya yaitu kakak laki-laki. Nah, kemudian yang kedua ada maparab, punika kruna andapnya maadan. Ya, bahasa Indonesianya adalah bernama. Yang nomor tiga, nika wénten matangi. Kruna andapnya bangun atau bahasa Balinya bangun, bahasa Indonesianya bangun. Dan sané kaping pat punika wénten masiram. Ya, kruna andapnya utawi kruna lumrahnyané punika manjus. Nggih. Nah, selanturnyané artinipun utawi arti dalam bahasa Indonesia mandi. Ya, sané kaping lima nika wénten titiang. Kruna andapnyané raga, icang, iang. Nah, tergantung dari tempat kita berada. Ya. Bahasa Indonesianya itu adalah saya, ya. Inggih, alit-alit makasami, puniki taler wénten malih lanjutan. Nggih, saking conto-conto kruna-kruna basa Bali, inggih punika saking kruna alus inggih, ngantos kruna andap lan bahasa Indonesianyané. Nah, sané selanturnyané nika wénten ida utawi dané, kruna andapnyané nika ia, berarti dia menyatakan dia. Bahasa Indonesianya adalah dia. Nah, sané kaping pitu nika wénten iringa. Nah, punika kruna alus inggihnyané iringa. Nah, yéning kruna andapnyané punika tutug. Ya, kata bahasa Balinya tutug. Kalau dalam bahasa Indonesianya ikuti, jadi artinya mengikuti atau ikuti. Ya, sané selanturnyané wénten mamargi. Nah, kruna andapnyané majalan. Nggih, bahasa Indonesianyané berjalan. Selanturnyané nika wénten kruna alus inggih sareng. Nah, yéning kruna alus inggih sareng punika basa Balinya utawi kruna andapnyané bareng. Bahasa Indonesianyané utawi artinya punika bersama-sama. Nah, sané selanturnyané kaping 10, punika wénten kruna alus singgih seneng. Ya, kruna andapnyané demen, bahasa Indonesianyané suka. Nggih. Lanturnyané punika wénten conto nganikain. Nah, punika kruna alus singgihnyané nganikain, kruna andapnya utawi basa Balinya punika ngorahin. Ya, kruna alus singgihnyané nikain, nganikain, kruna andapnyané ngorahin, arti dalam bahasa Indonesianya memberitahu. Ya, selanturnyané wénten malinggih. Nah, kruna andapnyané negak atau kruna basa Balinya negak. Yéning ring bahasa Indonesia artinya adalah duduk. Basa alusnya utawi basa alus singgihnyané malinggih, kruna andapnyané negak, bahasa Indonesianyané atau arti dalam bahasa Indonesia yaitu duduk. Nah, sané kaping selanturnyané punika wénten ngandika. Nggih. Nah, ngandika sareng nganikain puniki malianan nggih. Nah, ngandika itu artinya ngomong. Ya. Ngomong, kruna andapnyané, bahasa Indonesianyané itu adalah bicara atau berbicara. Ya, yang tadi nganikain itu artinya adalah memberitahu. Ya, berarti kita memberitahu, memberi sebuah perintah. Ya, atau memberitahuan sebuah berita. Kalau ngandika itu artinya ngomong, kita berbicara. Ya. Yang selanturnyané nika wénten sungkan, basa alus singgihnyané sungkan. Kruna andapnya atau kruna basa Bali biasanya gelem. Nah, bahasa Indonesianya atau arti dalam bahasa Indonesianya itu adalah sakit. Nggih. Nah, sané selanturnyané wénten kruna alus singgih bakta. Ya, kruna andapnya aba. Bahasa Indonesianya itu adalah bawah atau di bawah. Selanturnyané punika wénten kruna alus singgih raka. Nah, kruna andapnyané punika beli, bahasa Indonesianyané kakak laki-laki. Nah, selanturnyané wénten rai. Nah, yéning kruna ring basa andapnya punika embok. Nggih, punika artinyané ring bahasa Indonesia kakak perempuan. perempuan. Nah, jika memanggil kakak perempuan dalam bahasa Bali biasa, itu biasanya memanggil embok. Nggih. Nah, yéning ring basa alus singgih utawi kruna alus singgihnyané punika rai. Nggih, selanturnyané punika wénten kruna alus singgih mireng. Nah, yéning uwah utawi ubah ring kruna andap, nggih, punika kruna andapnyané dingeh, mireng kruna andapnyané dingeh. Yéning ring basa Indonesia punika maarti dengar atau mendengar. Nggih, selanturnyané marayunan. Nah, kruna andapnya itu adalah madaar, atau bahasa Bali biasanya itu adalah madaar. Ya, bahasa Indonesianya itu makan. Nah, jika kita menyuruh seseorang untuk madaar, ya, tergantung sekarang sesuai dengan kedudukan orang tersebut, ya. Misalkan orang yang harus kita hormati, ya, biasanya kita mengucapkan atau kata yang digunakan yaitu adalah kata alus singgih atau kruna alus singgih, yaitu marayunan. Nah, jika kedudukan orang tersebut biasa atau kedudukan orang seperti kita, ya, seorang biasa, biasanya menggunakan kata biasa atau kruna andap atau bahasa Bali biasa, yaitu madaar. Ya, dan di dalam bahasa Indonesianya itu adalah makan. Nah, kemudian resik, kruna alus singgihnya nika resik, kruna andapnya utawi basa andapnya itu adalah kedas. Bahasa Indonesianya bersih. Selanturnyané puniki wénten kruna alus singgih tilam. Nah, tilam seperti yang sudah pernah anak-anak pelajari, Ibu Guru juga sudah pernah memberikan anak-anak catatan, yaitu sebuah benda atau kruna aran, ya. Anak-anak masih ingat kruna alus singgihnya atau bahasa alusnya tilam, yaitu bahasa andapnya utawi kruna andapnya itu adalah kasur. Ya, yéning arti ring bahasa Indonesia inggih punika sepateh kasur. Nggih. Nah, salanturnyané punika wénten kruna alus singgih sampun. Ya, kruna andapnyané punika suba. Bahasa Indonesianya artinya sudah. Salanturnyané punika wénten aji. Nah, aji punika kruna alus singgihnyané, kruna andapnyané bapa, bahasa Indonesianyané ayah. Nggih, salanturnyané punika wénten niang, kruna andapnyané dadong. Bahasa Indonesianyané utawi artinya dalam bahasa Indonesia itu adalah nenek. Ya, salanturnyané nika wénten biang. Nah, kruna andapnyané punika mémé atau bahasa biasanya atau bahasa Bali biasa. Ya, bahasa Indonesianya itu adalah atau arti dalam bahasa Indonesianya yaitu ibu. Nah, bahasa alus singgihnya biang, kruna andapnya mémé, bahasa Indonesianya ibu. Inggih, salanturnyané puniki wénten malih contoh-contoh kruna basa Bali. Salanturnyané wénten kruna alus singgih cokor. Nah, jadi kruna alus singgihnyané cokor, kruna andapnyané nika batis, bahasa Indonesianyané kaki. Nah, anak-anak bisa tunjukkan yang mana namanya kaki. Ya, kemudian anak-anak ucapkan dengan menggunakan bahasa Bali andap atau bahasa Bali biasa, yaitu adalah batis. Nah, jika diubah ke dalam bahasa alus utawi kruna alus singgih, inggih punika cokor. Nggih. Salanturnyané nika wénten tangan. Nah, kruna alus singgihnyané punika tangan, kruna andapnya lima. Nah, anak-anak bisa tunjuk yang mana namanya angga sarira tangan atau lima, ya. Yéning ring bahasa Indonesia, pateh sakadi kruna alus singgih inggih punika tangan. Nah, salanturnyané nika wénten panyingakan. Nah, anak-anak bisa tunjuk yang mana namanya panyingakan. Ya, atau di dalam bahasa Indonesianya itu adalah mata. Ya, di dalam bahasa Bali biasanya itu atau kruna andapnya punika paningalan. Ya, salanturnyané nika wénten karna. Nah, basa alus singgihnyané karna, anak-anak bisa tunjuk, ya, yang mana namanya karna. Nah, kruna andapnya nika kuping. Ya, atau bahasa Bali biasanya itu adalah kuping. Ya, bahasa Indonesianya telinga. Ya, jika anak-anak disuruh mencari kruna alus singgih kuping, nggih, anak-anak prasida cawis utawi anak-anak bisa jawab, basa alus kuping inggih punika karna. Nah, kalau disuruh mencari ke dalam arti dalam bahasa Indonesia, yaitu artinya adalah telinga. Nah, selanjutnyané nika wénten wastra. Nah, wastra ini merupakan kain. Ya, wastra nika dalam kruna alus singgih. Nah, yéning ring basa andapnyané utawi kruna andapnyané punika kamen. Ya, dalam bahasa Bali biasa itu adalah kamen. Terus bahasa Indonesianya utawi arti dalam bahasa Indonesianya itu adalah kain. Inggih alit-alit makasami, wantah asapunika conto-conto utawi imba-imba kruna-kruna dalam bahasa Bali. Inggih, nah, alit-alit sampun mlajahin contoh-contoh utawi kruna-kruna basa Bali saking kruna alus singgih, kruna andap, lan basa Indonesia. Nah, alit-alit prasida rereh malih contoh-contoh kruna basa Bali saking kruna alus singgihnyané ngantos kruna andap lan ngantos basa Indonesianyané utawi artinipun. Nggih. Inggih alit-alit makasami, wantah asapunika dumun pablajahan ring rahina mangkin. Alit-alit prasida catet ring buku catatan bahasa Bali sané sampun katlatarang Ibu Guru iwau. Nggih. Nah, selanturnyané alit-alit pacang telebin, resepin dan resapi contoh-contoh kruna-kruna ring basa Bali punika sané mawit utawi yang diawali dari contoh-contoh kruna saking kruna alus singgih ngantos kruna andap lan ngantos arti ring bahasa Indonesianyané. Nggih. Wantah asapunika, Ibu Guru sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Selamat belajar, anak-anak.